Naksha chur papuishu nakton yan papuishu yan lande zusmachos papuishu yan spera chama yan sokpochos mi mampo matechos tene koncho yan lam tampu nilten tene koncho yan I dunia na yan yons tene koncho yan chichu lech sangpocho ngapacho ti chama yan koncho altanyen galachos dikpacho ti lam zampo na yan pis tene koncho yan ti tampu ni yan lok teiker tene yang konjo mapo yang kwe ka na tsiget. Tene kong yin bo dato sit. Tene konjo yang konjo sige ko konjo yang konjo sige lam chu konjo chet. Kong ispera chama na tha chomet. Konjo spera yang dikpa choste na te une yang dikpa yot. Tene konjo pe yang suntans. Tene yang kong zoom. Tene yang changme ko berka kurte yang dus. Yang chichige butpor. Yang kong ayaspa chiche shurujos. Ispera naksacho ko konjo tuwin kanbo. Yang konjo lakpen yot ko ni sokpo chos kanbo yang logon. Paran nga ta kena ma hilzer kak. Chazana nga se sezet kak. Naksha chuptun. Tene jaksi yang kong seske kataks. Tene jaksi kong singe seske kataks. Tene kong kelo chose har. Tene kong ina soga yang put. Ti thin ishu mani mashi. Ti tsangma koncho ga azu yin. Su koncho ga to chakna. Tene yang tuzo ga yang ti tsangma yang tuzo mollebet. Yang mida nyi dikpa chokan lep. Yang kong shiske ka taks. Koncho sumbo ko dikpa chokan nanzer. Tene ko gale les mani machos penzer. Te yi tsangme saza chokumba yang koncho kora nen. Ngata tsangme dikpa chos. Tangata dikpa chum ngata sichain. Tene papui si kuri dikpa chama ker. Tene konda sisoga matos. Ispera nyana ngata tsangma dikpa chukan yin. Tene konjo dunla ngata nur. Tene konjo la ngata mafizum. Tene konjo ngata mafchun. Konjo sumbo barasochos. Tene ngaya ngata bachai chanok. Naksha chopket. Tistine ngata yang khenok. Konjo dusman changme yang ngata menken zarkek. Tene ngata yang menken chuskek. Tene konjo kati la to mani masong kek. Tene konjo dun la to mani masong kek. Tene konjo dusti sama ko seril menken chuskek. Tene rasina tunju portens kek. Tene ti khosa to chume portens kek. Japo sumistina yang konjo tonskek. Tene jia sumji sana yang ti furkan songkek. Tene kong yang kab nyan chichos kek. Tene kong ati zob tanma nyan kek. Yang konjo sumbi sha yang ti kame kek. Tene sardu chingis kong du la yons kek. Tene yang konjo gazar kek. Ishu zinda duug zar kek. Kong ika mezar kek. Kong toste mezar kek. Tene ishu mezar kek. Kong tampo konjo in kek. Ishu zinda duug zar kek. Tene setan da niska dikpa nyos kek. Naksha churgu. Tene yang toma zame yang barasa chos kek. Tene koncho yang chitai chos kek. Tene yang konsum kek. Tene kong yang pozemba chos kek tangpo chos kek. Tene jaksi yang toma zame yokpe kek. Kong nyampo mezer kek. Tene koncho yang zinda yukumbo yakin macho ezer kek. Tene jaksi yang perezer kek. Tene koncho lakpen azer kek. Poken lamane mata azer kek. Nam tsupa misiti tsupa yakin micho ezer kek. Tene yang yakin macho spenzer kek. Tene jakpo zinis tini ezer kek. Ishumasi yang kora chela nyampo zomzer kek. Teti gyalo toma zanbu duzer kek. Kena i nasaltana dezer kek. Toma yang konjo sumbi dula yang dil song zar kek. Yang zar se song kek. Nge tugu yang nge zar en zar kek. Ya toma nge spera yang nyon zar kek. Yang namsong mani macho e zar kek. Tene yang ishu ko zar kek. Tene yang kena nga tongda yang konjo tet macho e zar kek. Tati une yang dembe yin e zar kek. Nga ma tong mani yakin chokon hun zar kek. Naksha nishu
Kurze ker. Tene koncho dunla. Tene yang tsame dunla sumtyak. Yak sipchi tini. Tene jaksi kon yang lokte yongela. Kon ille ha tsame yang cho yongela. Tene tsangme chostyak. Tene koncho konda sepsi yang sartyak. Son kena yang dunia ne yopo choy sartyak. Tene ispera tsama kena ngetan spen sartyak. Nyanche choy sartyak. Tene yang yopo tos spen sartyak. Tene yang bu sartyak. Tene yang chachal toskyak. Tene kunje kule ti bag tono torkyak. Tene ti baga yang sardu nisukyak. Yang sardu de yang yopo sartyak. Yang kera koncho kadu chato tonga he sartyak. Tene jaksi koncho tena te kalepkyak. Tene yang yi dunia ne uskyak. Ishumasi taksai ka dhug sartyak. Ishumasi yang te kasonde jaga sumasumkyak. Ishumasi barasa chokon sartyak. Kena koncho tatpacho da sartyak. Ko lokto sayang kenal ta chala tagar yine sartyak. Naksha nishu sa sik. Tel tongpa dhug sartyak. Tene kora zikpa chospe konan galti nyapu sikya sartyak. Tene kora saja nyapu ko sor nyan sartyak. Ishumasi men zikpa machos fan sartyak. Toya yutu hul sartyak. Ishumasi te yi zikpa thari ker nyan tene koton sartyak. Te konjo nyapu thari song sartyak. Tene ishu kora zikpa choske aag sartyak. Tene tembe man aag sartyak. Ya ngati pi kon shok tan sartyak. Ya ishu yon sartyak. Tene kora zikpa nyapu nurkyak. Parmusen tengata map choskyak. Tene ishumasi ngata map choskyak. Tene masumasi ngata yang mata chon na yang chene naksi ngata ya to chon sartyak. Ishumasi konjo chon sartyak. Naksha nishu sagni. Tene lam nisukyak. Ishumasi yang sekti danskyak. Tsangma yang lam zikpe lam ne yang shuru choskyak. Tene ngata tsangma zikpa chokan yin sartyak. Tene ngata adame pera chor sartyak. Tene dembe lam ne ngata tite keren sartyak. Tene koncho nyam po sartyak. Tene ishu sarkya yang gale lam po sartyak. Tampe lam ne druk sno sartyak. Ngata yin naksi nasta yang dino sartyak. Tene saliba yang ti lam saibo topkya agzanok. Tene ti lam bina ngata yang shung gyala azanok. Tis tene ngata yang zikpa cho gyala azanok. Tene yi zikpe lam ne ngata nur de ngata koncho la cho lan sartyak. Barasa cho spen sartyak. Mi mangpoti zikpe lam cho sken kene nur mi du sartyak. Tsangmi piti lam bu konga maka suin sartyak. Ti lam sokpina dulan dugan sartyak. Nan tsupa kong sas nante kong tene miditi tsupa dugan sartyak. Kyo ka lam bu na nye raag sartyak. Kyo koncho nga bu che pera tame sartyak. Tene koncho ga zer sartyak. Tene demba yin oog sartyak. Nga nyana yi tsama dikpa yin oog sartyak. Nga koncho ga barasa cho sartyak. Nga koncho yekin dembe yekin chat nga kon yingi dikpa tsama koncho gur sartyak. Ta pene cho da nga map cho sartyak. Nga dikpa ni nga shu cho sartyak. Tene nga sentane rupta nyapu nga cho sartyak. Nga dembe kena cho nyi raag sartyak. Nga dembe tilam ni dulta nga dembe kitpo cho nyi raag sartyak. Tene ishu nga da santyak sartyak. Nga shi nga sonen simba tang spen sartyak. Ju le sartyak.